Oro ma kwnwi dibo maja khiya khai tonglai narwk. Oro bo bai patimung wngmani. Anmo bagan ang bo saimaya. Tini buini khugo khwnai se ang bo saimano. Jotto buphang buphai bai sere bukur suku jotto bukur suku suku prai 300, 350 moto thangna. Bukur sukugwi. Hwnkhe saimaya sabo khaikhe mo atwi hai nuk phaikha tei ko ang tini bui sama khwnawi phainai phaiwi. Bwswk rok balok khwna hai ma tong je oro bukur kukjak nukmani onujai. 4-5 din age rok wngkhna mo. 4-5 din age rok. 4-5 din age rok wngkhna. Iko mo hai khe bukur rok sukugwi jotto suli kwlang thangkha. O, mokha rubber bukur ta na? Rubber bukur. O, nini ukulok no bo rubber de? Rubber buphang. Mo. Mo tei ba bansi sono ba. O, joto gurijak na? Joto gurijak. Tangwi omo hai khaimani kwlai khna, nwng le kunu kisu party rok kha da khai? Ang kunu party khaiya, iko ang chakri khaio, chakri khai ko 2-3 mas ko ang retire wng khaimani. Ang chare khaio. Ang chare khaima to ang to kuna khaiya bole. Ani somporno ba tamo borok api khaiya nang ba. Ang kok kha ba ta. Mo to nini cherai ni rubber bagan no yone bole. Ani bagan mo ang kaimani. Nini niji sone. 2012 o kaimani mo. Tao ya. Khub kosto khe naphur bang sugar manjak. Hajira nai, buino kamla nai, niji kosto khai logi twi khaimani. Obo sabrok khai kena hai wansuk? Ang je sayam mote khai twi ko Tipra Motha rok khai kena hai ma tongo. Tei kaisa bagan bai seman kaimani 3.5 kena abo chol kwlang thamai kha. Ani nok huk rok bokhok ang khai ba borok no khaio hina ani sondeho ta. Nok huk bo borok no Tipra Motha ni bokhok kha? Borok no bokhok. Abo khe buphuru bokhok jakmani? Abo ko 2017 tarik oi je thangnai gonona ni din. O, result ni dino? Result ni dino 3:30 somoyo borok no nok rok bo bokhok bai baikha. Aboni yagulo mo bagan, bagan khe joto kaibwswk bagan tong tei bagan ani tinta bagan tongo. Tei kaisa o yang tongo, oro prai tongo 16 kani moto. Ayang o 3.5 kani tongo, seman kaimani abo khe abo chol kwlang thamai kha. Hwnkhe yang o 16 kani rok hinmani khe abo moda? Mono abo. Oh. Tei rok khe to rajak ya khubli na sema rokni? Sema to, sema se kaimani khe boro rana ba, chikon chikon siko abo. Rama khe mo siming no? Mo hwnkhe tei kaisa kwcham tongo ayang ni, tei kaisa phonsa. Oh, abo buda tam phaijak kha? Abo ang naijiya kho. Abo bo naijiya kho. Abo naijiya kho. Abo mo hai khe sok lama bai. Aro prai 14.5 kani da moto tongo. Emne bura boyos wngkha khe to. Dadu mo hai khe rubber sok lama bai Tiprasa rok ni mwthangjaknani solution nang nwng le bo hai wansuk? Ang nuhurjak ya ta abo hai. Ekjon borok ni bo asa khai ek bosoro bo tebo tongo atwi khwnamani pasta bagan da bwswk tongo pas poribar rok ni. Hingke bo tabuk abono se kosto moja khai kaimani hingkai. Bo tabuk 5 bosoro kaisani bagan hingkai khali se rana phung. Hingke bo tak abono tamo se baikha. Hingke bo tei 5 bosor kwlwgwi thangkha tola o. Abo tei kana khe onek somoi nang ble. Obtwi rok khe develop, chini jati rokno develop khaimani moto ang nuhurjak ya ta. Teibo se kwlwk rwk rwk abo thanani pothe. Chwng je nuk phaimani to nini mo bagan to onek besero. O kwnwi kwchar tamo bagan. Aswk kwnwi kwcharni omo besero. Obo ki phatarni borok da phai khai pai khna, phatarni borok sida sini khna, omo je BJP khainai Sutombo ni buphani bagan hinwi nwng le bo bahai wansuk? Na, ang abo hai wansuk ya. Abo chini local ni borok no tongo o jaga o. Bari ni borok ani bagan bai khe sini nai. Borok, bari ni borok twi khai phano bo chini local ni borok phunu yasa bo bai khe sai manai. Ang ni local ni borok tongnai no kaisa kusu ani daro nata. Nwng ese khoroksa chakra bo wngwi tongkha. Nwng tabuk je hapango chalok tongnai rok je government achukjak rokno nini bo bahai kok kwcharnani muchung omo hai patimung rokno twi? Ang borokno sana muchungo, borok to jatini bagwi nainai borok rok. Jati o, chini jati rogo atwi hai je violence wngyawi teibo unnoti khainani bagwi teibo naharwi borok bobishoto teibo kaham khe obo hai samung tangyawi teibo borok chukya chaya no teibo unnoti khe borokno tisana bagwi chubachuna bagwi ang borokno koyo ta, jahate mo hai wngya tei. Mo hai khe ba chini jati borok unnoti khai manai. Bobishoto ses wng thanai ble, bini bo khaio, bini bo khaio hwnkhe. Kaisa kaisa bagan khaima to bohut kosto khe khailaio. Chaya chaya nwi nwi kwrwi. Ang bo tomo khaiphuru ang loan nawi se khaio. Chakri khe phano chakri puisa kwrwi ble. Bwsa bwtwi joto lekha pora khai tongo aphuru. A somoyo no ang o bagan khaio loan nawi. Oro bwswk rok bagan tongna total? Ano oro 1150 buphang tongo. 1150. Aroni bisingo mohai soklapjak bwswk rok thangkhana? Prai 300, 350 moto rok. Joto do guri naibaikha? Naiya kho. Naiya kho. Ang ordek se naikho. Ordek no aswk kai tongkha. Hwnkhe lai phano mano abo hai ble. Ang lekhai tong tai ko lekhai sabani. Dai nini bumung khe? Ani bumung Sudoino Debbarma. Nana, nwng mo je rubber bukur khukjakmani, mo sabrok khai hwnwi uansuk, nwng le bo bahai uansuk? Mo ba sab khaina la Tipra Motha rok khai khna ta. Tipra Motha rok khai phano je jara sini mo bagan yang twi simna hwnwi buini bai je sai manai borok. Bo sarai yasa mo rubber bukur khukya. Bo borok tubui rubber bukur khuk paikha ta dol tubuo. Kubuni borok hakchalni borok hwnkhe sini mo rubber yang twi bokni simna yang twi buini hwnwi saimaya hakchalni borok. Je jara simo rubber sini buphang yang twi bini hwnwi saimanai borokno tubui khaiphai mono. Saimaya hwnkhe to buini bo soljak kamo. Sini jora twi simi soljak hwnkhe je sini mo bagano kaham khai sini no sininai borokno bo borok dol tubui solpai ta. Nang mo bagan kinaro da kwlai kwcharo da kwlai bo bahai bo jaga kwlai mo bagan. Yang bara baching to kwbangma bagan rok baching buini tongo, yango khai Onendron tongo, yango Delhi ni tongo, o yang Utum ni tongo, yango Bolendro ni tongo. Mo kwcharo se. Bahai khe borok saimaya hwnkhe sini bagan simi borok rutugwi borok oro tamphai mankha ba, bukur khung mankha ba, sininai borok kwrwi hwnkhe, sininai borok kwrwi sara to o se buini kwcharo bagano mono bini hwnwi bui solpai mangala kham le. Tar mane no oro sinima borok tongo, onek no tongnai sinima borok. Sinima borok kwrwi sara muti khe sini bagan sini borok bukur khukpai maya. Tabuk je nana Tipra Motha khai hwnwi nwng samani abo le mane bahai khe sai mankha borok no khai khna hwnwi bo bahai khe sondeho wngkha. Swkango bo iko vote gononani dino bo horo o borok ayang saka o sema kaimani bagano paisok tamphai sibaikha. Hwnkhe gononani dini bo chini nok paisok buphai sibaikha, nok buphai sibaikha, nok horikha, kwthang phang kwrwikha nogo manwi buphai sibaikha, hwnkhe chwng borokno ma hinai ble. Buile sabo khaina ba. Mo bagan kaiphuru norok bwswk jora twi kosto khe kailaimani? Pa, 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 mo bagan kaiphuru chwng diboni mai machaya, gairing bo kwrwi, ani bwsajwk kaijakya kho aphuru, ani bwsajwk bai ang, ani bwsajwk bai bwswk kosto khaiwi ang mo bagano murugwi nai nakini khaiwi diboni mai mui machaya khaiwi ang kosto khai muruk phaimani mono. Bwtwi machani tabang asai tongmani, 2-3 bosor bara machaya mo bai se ang asawi tongmani. Moni bwtwi kisa kisa manwi se ani nok kisa tangmano ang jephuru rubber phalmano, ophuru se ang tango khaiwi ani nok tangma se 4-5 bosor wngkha tabo paimiya. Bagani bwtwi phal phalwi se ang nok kisa kisa tang tongmani paisimi yok ang nok tabo ang tang khai tangnani ang tei tang manliya. Ano aswk khaimani bo nale nangnai je khainai rok bo nangya khe thanglak. Bong bo daily sal tonglak, salsa borong bo hor wngnai. Ang khaiya phano omo haphuru bo naikhlai tongo. Borokno khairiwano.